mvimba, sikimisa mintima miawonso ku Kongo. Wiza, o Mfumu a Ndungunu. Ngeye Mfumu a Ndungunu wawudumuka mu mvita, to wiza salasana ye makesa maku, mu nginza kunata nsikumusu ku Kongo. Wiza, o Mfumu a Ndungunu. Kinkole kiakoteswa Kongo wiza mani, nkanku za kuna ntantu wiza katula. Tala mbwetete yeti seoka ku Kongo. Wiza, o Mfumu a Ndungunu. Ingeta. Tweti nwana muna mvita yi wasila, mvita mpulusu muna Kongo dia mvimba. Sikimisa mintima miawonso ku Kongo. Wiza, o Mfumu a Ndungunu. Ngeye Mfumu a Ndungunu wawudumuka mu mvita, to wiza salasana ye makesa maku, mu nginza kunata nsikumusu ku Kongo. Wiza, o Mfumu a Ndungunu. Kinkole kiakoteswa Kongo wiza mani, nkanku za kuna ntantu wiza katula. Tala mbwetete yeti seoka ku Kongo. Wiza, o Mfumu a Ndungunu. Ingeta. Tweti nwana muna mvita yi wasila, mvita mpulusu muna Kongo dia mvimba. Sikimisa mintima miawonso ku Kongo. Wiza, o Mfumu a Ndungunu. Ngeye Mfumu a Ndungunu wawudumuka mu mvita, to wiza salasana ye makesa maku, mu nginza kunata nsikumusu ku Kongo. Wiza, o Mfumu a Ndungunu. Kinkole kiakoteswa Kongo wiza mani, nkanku za kuna ntantu wiza katula. Tala mbwetete yeti seoka ku Kongo. Wiza, o Mfumu a Ndungunu. Ingeta. Mbila simbi bia ntembo ku mbuta Sulu. Mu nkumbu a Tata Nzambi a Mpungu, bika ngolo za simbi bia ntembo ziza zazoma nsumukunu zazo zena va fulu kiaki. Ye bika miela mia ntembo miza miavwata kio ye kitula kio nto a lusakumunu kwa beto mu nzila Kongo. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta. Mu nkumbu a Tata Nzambi a Mpungu, bika ngolo za simbi bia ntembo ziza zazoma nsumukunu zazo zena va fulu kiaki. Ye bika miela mia ntembo miza miavwata kio ye kitula kio nto a lusakumunu kwa beto mu nzila Kongo. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta. Mu nkumbu a Tata Nzambi a Mpungu, bika ngolo za simbi bia ntembo ziza zazoma nsumukunu zazo zena va fulu kiaki. Ye bika miela mia ntembo miza miavwata kio ye kitula kio nto a lusakumunu kwa beto mu nzila Kongo. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta. Mbila simbi bia mvita ku mbuta Sulu. Bika simbi bia mvita ye lunungu lwa batata ba Mpungu Tulendo biakulumuka mu kinzungidila kieto. Bika biakala yeto mu ntangu zazo ye mu fulu biabio. Ye bika biatutanina mu mitantu mieto mia mu fuku ye mia mu mwini. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta. Bika simbi bia mvita ye lunungu lwa batata ba Mpungu Tulendo biakulumuka mu kinzungidila kieto. Bika biakala yeto mu ntangu zazo ye mu fulu biabio. Ye bika biatutanina mu mitantu mieto mia mu fuku ye mia mu mwini. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta. Bika simbi bia mvita ye lunungu lwa batata ba Mpungu Tulendo biakulumuka mu kinzungidila kieto. Bika biakala yeto mu ntangu zazo ye mu fulu biabio. Ye bika biatutanina mu mitantu mieto mia mu fuku ye mia mu mwini. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta. Mbila ngwizani ku mbuta Sulu. Ngwizani, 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 tulombele mu diambu dia nkembo wa Tata Nzambi a Mpungu. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta. Ngwizani, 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 tulombele mu diambu dia nkembo wa Tata Nzambi a Mpungu. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta. Ngwizani, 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 tulombele mu diambu dia nkembo wa Tata Nzambi a Mpungu. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta. Nkunga 8, Tata Nzambi wasema babionso. Tata Nzambi wasema biabionsono. Wasema zulu, maza, ntoto ye biabionsono. Wabanza muntu ye watula bantoto kati kokala ba biabionsono. Nani wasema biabionsono? Wasema zulu, maza, ntoto ye biabionsono. Wabanza muntu ye watula bantoto kati kokala ba biabionsono.